Alora, l'è do sioroti pieni de schei, cosa fa? I decide de vegner da nostre parti in mezo de campagne, pa farse na bea ciavada in mezo ai campi, lontani dal smog, da cità. I ciapa na stradea dei campi, i comincia a corer zo pa stradea dei campi, i vede na casa in fondo dirocada, i se dirige verso chea casa lì. I smonta do, sta casa pericolante, i va dentro, i vede un materas par tera, lu cosa fa? El cava zo le braghe, ea tira su le cotoe, che se cava e mudande, e a se mete sora de lu. Un contadin che iera drio restear fien, el vede che i è ndai dentro, el va pa un buso lì, pa na finestra, comincia a spiar, a veder cosa che i è drio far sti qua. Te vede lu quel che fa ea. 2 gradi a destra, 3 gradi a sinistra, 1 grado al centro, butete! E a se buta, pof, colpo sicuro, Madona, è ndà dentro direto, e el contadin el vede a scena, el ciapa, el buta par tera la forca, el ciora su la bicicleta e comincia a corer verso casa, cioè, corre, riva a casa, riva sul cortio, buta la bicicleta par tera: "Maria, Maria, dove situ, dove situ?" Verzi finestre: "So qua de sora drio far i leti." "Ma cosa che te ga, zigar?" "Io na tecnica nova, ferma, ferma, ferma." Alora el core su pa le scae, taca, core su pa le scae. Riva lì: "Ferma lì, dai, verzi le finestre, verzi le finestre." "Cosa che te ga da far?" "Te digo mi, ferma." Alora te vede, se mete lu par tera, butà co a pansa in su, in sima al let, ea, vien sora, se buta sora lu. Alora te vede che comincia a farghe: un fià verso el stao dei porsei, un fià verso el puner dee gaine, metete drita verso a concimaia. Butete, se buta, pof! "Bepi, ma te sbagli el buso." "No so mia ingegner, mi", la ga dita.